Seneta wa kaunti ya Kitui, Kĩĩo Wambua, nĩwavũthĩĩsya mũno minista wa Labour, Alfred Mutua, kwa kĩla ũkũweta kana Mutua ndaneene na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka. Na ĩngĩ aiweta kana nde na vinya kana muscles ma ũtongoesya mbaĩ ya Mũkamba, o na kwĩthĩwa e silikalĩnĩ. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya ũtũnga mũvea kĩsionĩ kya Enzio wodinĩ ya Waita nĩ Mwingĩ ya Katĩ, Kĩĩo nũwetie o na eka Kalonzo Mutua ndaneene nake aiweta ta wĩ nthĩ mũno kĩ-siasa. Lina Mũsangi ena maũvoo mbeange. Seneta ũũ wa kaunti ya Kitui Enoch Kĩĩo Wambua ũneenea kyathĩnĩ kya ũtũnga mũvea kĩsionĩ kya Enzio wodinĩ ya Waita nĩ Mwingĩ ya Katĩ, ũtavisye minista mũveanĩ wa Labour Alfred Nganga Mutua kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ta waĩle ũnengwa ndaĩa ũweta kana kĩ-ũteti Mutua ta wĩ nthĩ mũno. Alfred Mutua wa Nganga ataviwe we atĩĩ, Kalonzo wa Musyoka ti mũndũ wa ika yake. Na aumie ngũĩ Kalonzo wa Musyoka. Kwenda kũneenea ati Kalonzo wa Musyoka ta mwanene, Mutua, who is this guy? Oh no. Surely you know. Iyo mũthenya ũmwe ati ala ũneenaa nake. Ekana na Kalonzo wa Musyoka. Ona Kĩĩo Wambua ti level yaku, Kavalũkũ. Acha hiyo maneno bana. Wewe enda ukule ile vitu mnakula na Ruto. Na waya wavũna, eka tũtavikia. Wewe kula vitu yako mahali unakula. Eka kũtwete ndoona kũu, tuwe na bwana ndoona kũu. Na ithyĩ Akamba, nĩtwĩsĩ vala tũendete. O na kwĩthĩa minista ũũ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩthĩa e serikalĩnĩ ya Mũsumbĩ William Ruto, Kĩĩo nĩwamũtavya kana kĩĩ kĩmũnete vinya wa kwĩthĩa atonya ũtongoesya mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba. Na twatw'ĩka, ithyĩ twatw'ĩka tũkatongoesw'a nĩ Alfred Mutua, then nĩmwĩa mbaĩ nĩyalika thĩnanĩ. Na nũndũ akwa nĩnĩsĩ we atongoesye ĩvuo yake, na ndyĩsĩ ĩtina wake ve ũũ, labda Mũtusi peke yake. Si ndio? Unajua watu wametuweka aibu kubwa sana, Alex. Yu Mũtusi. Tukaweza mkuli, "Are you with us?" "Yes, I'm with us." You Ĩngĩ nĩwongelie kũkũnĩa maleve Kalonzo Musyoka vala ũkũweta kana mũtongoi ũũ wa Wiper nowe ũkovosya nthĩ ĩĩ ya Kenya. Are doing very, very badly, especially in respect of leadership at the top. President William Ruto has failed this country. President Ruto's government has completely messed the economy of this country. That is what it is. Na kĩĩ wetu kusema Ngai, ketha nĩvatonyeka, akalate mavinda. No Ngai, Ngai wa mavinda. Ti wa mavinda ningĩ. Kalata, Ngai akalate mavinda. Akalate mavinda. Matukũ mavike. Mũtumĩa ũũ tũtaanĩsye kwĩ tene, kwakya. Twĩkĩe Kalonzo ovisinĩ. Ate, atongoesye Kenya. Kana mwasya andũ maitũ ĩndĩ. Twete tu. Kuma Enzio wodinĩ ya Waita Mwingĩ ya Katĩ, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.